nanglitum la, ilitum along nangkejondun atum an abang ke, ilitum ahokpet si dodun nangpo. Lapen neli ta aphrang ke BJP along ko-an nelo kepangtang abang neli ta inut organize, laso ke Mohila Morcha pu along si neli ta dodunlo. Lasi neli ta, neliphan ta pine la festival ahut pudamte kelun kekan along, mane oso pakan, pine tua-e kethan neli helo first second dambom abang lo. Sitame neli ta isi arpu ke-o kangbuk pensi neli ta, mane laso party kechokche, ili jong helo chesongdun sitame ale ke bang si cho, ili longdunde. Lason thakthak si non nanglitum pu kedo atum an tame, nanglitum jong he sitame BJP along nanglitum jong he chesongdun sitame ale ke bang lapu si inut banghini si bang ale cho-etlo nanglitum apharman ta. Lasi lason thakthak si nelitum hapu rongsopi kedo atum ta ko-an neli ta mai meeting chepadukdunpiklo. Sitame ne osomar ta BA keporhe ta dolo, under matric keporhe abang ta dolo, high secondary keporhe abang ta dolo, sitame ale thangta longdunde. Lasi neli ta lang-et pensi laso party along kerengdunji kali. Lasi la khei elongri mesen nangji, mane mo osomar adin, isu adin tame ehem achiboche ta mane ingsamjin pen dolongji laso party along neli dunte. Ma neli chesongdun pen pharo along pen inut plengplelang pulotangte neli dun pen pharo ke plengdunpo pusi neli kemathasi neli ta pu nathu kejokdun-iklo. Lasi la neli kosonma kamatha asonthot si nanglitum ta la nungvi nangkedun atum an ke ilitum mathadun rappet nangpo. Lasi ako non ilitum jongsi laso mathadun rappet pen ilitum si non kachepaduk paphranglo mati. Ilitum a Bikram sir ke ilitum aphan ke nanglangle pu ke pupelo, nanglangvekpo ilitum aphan si. Lapen alanglitum BJP along kedo ahut akangtang akangchak atum aphan ke ilitum mo, ilitum kopima kachesongdun paphrang atum si, kedukdun paphrang atum si, latum ke halaso ahut ta lason arleng lut pulote ilitum than lote, lake ilitum asahos akemeta ta do-ikpo. Lasi la ilitum le chesongdun paphrang nang, lapen ilitum J I Kathar sir aphan pahaidun lonang, lapen ako pamo, hala ilitum achikle, alangli secretary kethan alam ta hoilo, mane chiklo jon pen pharo isi puke kadokave aphan pu abang ke chitinri. Mane kadokave aphan nangkesung kali, alangli asapso labang ke, mane phak chechet le he. Lasi la mane PS along, mane la arpu kedo atum an pinso atum ta. Lapen arloso atum ta la women wing along arpu kedo an atum si chiklo jon pen pharo isi chirung nangpo. Mane ilitum a J I Kathar sir ke ilitum ke kerem aparty lang non ko ke. Ilitum le mane council atum le kacheraidun long kali la. Lasi mo aphan jongsi nangle, si nanglelo. Ma aphan jongsi mo nangleledet pulote ilitum patindun nangne, lasi chiklo jon pen la arpu kedo an atum ke pharo chirung nang. Ilitum mo office, officially kekim aphan ta ilitum ladak along pen jakong longpo. Lapen ilitum tour program konat ma kedamji along ta ilitum laso poisa pen longpo. Lapen komane secretary mane agambura ma inut rong asar ahem. Bang pine hore bong bang nangkehangdun ser, ma pine hani nangkehangdun ser pu nangte ladak along pen ta ilitum longponpo. Lapen pine sa ahan ni ta ilitum ladak along biscuit hai ta ilitum longponpo pusi nelitum lake kachingvai. Nanglitum aphan sop aphan mane nangchirungdun nangji pu aphan ta kali labang ta. Arpu kedo atum ansi nelitum chepathik chot. Lasi pinso atum alongsi bangkre throk, arloso atum alongsi bangkre throk, pharo purangte itum chiklo jon ni jon thom kachirung avarsai dolang apot itum mo office kehon atum aphan ta bang pine ahor bong ta nanghang abang ta doji. Ma nungve ke itum ok si choji pusi nanghang abang ta doji apot president, secretary itum laso alam abang ke mane itum mo meeting kedo ajo purangte itum laso alam abang chepachetak nang lapen chiklo jon along, 10 tarik pusitame ma 5 tarik pusitame laso ahut le itum chepathik ra, laso ahut le poisa chepon petpet na adon adon ke itum chirung dam un-elo pusi nelitum kachepathik. Lasi nanglitum aphan abang ke mane rat pen pu abang ke chitindunri lapen nanglitum aphan ke nanghang ponpe, lake nelitum arpu kedo an si nelitum kachepathik chot. Lasi neli nangthan athan ke lalo, Lapen nelitum hapu ahin an ke neli ta lun kandun bomlo BJP along, ale nong anta neli avarsai thangnat ta ave. Lasi la mo ilitum laso kedo kereng mesenji aphan, chuhuri re chuhong he ilitum ron mai kavedetji atum alongsi ilitum ke dodun nang lapen mo pen pusonsi gari ke sabi ave te plurkhe pusonsi la ilitum ke Tuliram Ronghang lapen laso Jokson Bey aphan ke ilitum ke ining epok ta matha nangnelo. Non kiba election ahut dang atum aphan pharo ro pen nangronji ma pharo pho pho pen nangronji. Neliphan ta nangronvek abang halaso ke. Neli ta emen pen pharo hini to man ma kejok ke-un abang pu. Adu nelitum si la arpu kedo-an meeting dosi lasi neli ke ko-an la kejok un pu neli men pen men sirkep neli kejok. Men sirkep ke kibalo koson ne la non tok nathu emen joklo, men nerkep pen la BJP aphansi kejoklo. Emen pen pharo hini pu neli ek toka ta hanghe nangne pusi halaso ahut ta chepangtangdun abanglo. Kachepangtangdun pen non ne ale kopilo kelong. Lasi non abang ke neli ning kache-oi thusi neli bang kapu si bang bilo lasi. Mo bang election ahut sitame tangka poisa nangron sita ilitum dorde la, election ahut chon sai sai po mo ilitum dorkar ke hem ber hem thak ilitum si chiriji ma rong ber rong thak si ilitum chiriji keso ke-un-e ma kecholongle amo puta mo halason thak thak si ilitum chongdat nang.